Алло, Ойы, ыздӕн. Кӕдӕм, кӕдӕм? Хорз ӕнӕмӕнгӕй. Дӕу дӕр уӕд дӕу, ногазы хорзӕх. Фӕхуыдтой та мӕ кӕдӕмдӕр, цӕй тынг. Уый зӕрдӕ хорз мӕ хӕлӕрттӕ. Ӕз Дуду дӕн, Дуду нӕма базыдтат. Мӕ хӕлӕрттӕй дӕр мӕ ничиуал базонын байдайы. Ног дарӕс мыл кӕй ис, уый тыххӕй. Ай, федтатай, чидӕр кӕмӕн дзуры. Ӕз алкӕй дӕр хъӕуын ног азы. Алло, Ое, дӕу дӕр дӕу уӕд. Ое куыннӕ, ое, нӕ мӕнгӕй. Ах, кӕс-ма, алкӕй дӕр куыд хъӕуын, дзурынц та мӕм. Ног азмӕ, дам, нӕм рацу. Ныр хъуыды кӕнын, цы дарӕс скӕнон рӕсугъд дарӕс. Мӕнӕн тынг бирӕ хӕлӕрттӕ ис скъолаты дӕр ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты дӕр. Ног азы сӕм Митын Дада ӕрхӕссы бирӕ лӕвӕрттӕ. Мамӕйӕн та Митын Дада афтӕ, ацӕудӕм дын, лӕвар нӕ уыдзӕни, уымӕн ма, дам, дӕхи взӕр дардтай. Цӕмӕй ӕз алцыдӕр сараздзынӕн, цӕмӕй лӕвар мын уа ацы ног аз. Фӕлӕу, фӕлӕу, цӕй цыд у, аленк кӕнӕд дӕр, ӕддӕдӕр цӕхдзынӕн, аци аз мын лӕвар хъуамӕ уа уӕддӕр мӕнӕн. Цас ӕмдзӕвгӕтӕ ацы чиныджы, уымӕй дӕр ног азмӕ сӕ иу цины зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр. Уӕйзӕртӕ хорз сывӕллӕттӕ, ацы аз ӕмбӕлӕм дыууӕ 2010 азы. Гитӕ къӕлиндармӕ гӕсгӕ ацы азӕн йӕхи цау у куыдз. Фӕлӕ цӕмӕй ног азыл сӕмбӕлӕм, уый тыххӕй хъуамӕ афӕндараст кӕнӕм зӕронд аз, фӕлӕ алы бӕрӕгбон дӕр йӕхирдыгонау вӕййы циндзинадхӕссӕг. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иуыл цымыдисондӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бӕрӕгбон вӕййы Ног аз. Ногазон бӕрӕгбонмӕ уӕлдай ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц сабитӕ. Ӕрхӕссы сын алыгъуызон диссаджы циндзинад ӕмӕ хъӕлдзӕг бонтӕ. Хауид дудуй хъӕр ку, сывӕллӕттӕ. Йӕ телефон дӕр ам куы ис. Цыма та кӕцӕй, цыма та цы бӕллӕхы ныххауди, цыма та цы фӕуыдаид. Сымах дӕр ӕй нӕ федтат. Мӕнӕ куы дӕ дуду, цӕуыл та хъӕр кӕныс, цӕуыл? Фӕндатӕ тыххӕй мӕ кӕсаг алыгъди, фӕтӕрсын ӕй кодтой. Ӕмӕ мын лӕвӕрттӕ чи бахӕсдзӕнис? О, нӕрай фӕуай, Дуду, ӕмӕ дын чи загъта, нӕуӕг азы сыгъзӕрин кӕсагы хӕст кӕны бӕллицтӕ. Сывӕллӕттӕ, сымах дӕр афтӕ хъуыды кӕнут. Нӕуӕг азы мын дӕтты митын дада пъадарӕгтӕ. Ӕз ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй мын митын дада дӕр бахӕсса лӕвӕрттӕ. Ног азмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй мын митын дада радта пъадарӕгтӕ. Тихо. Афтӕ фехъуыстон, хоты цоды, дам, сыгъзӕрин кӕсаг ис, ӕмӕ, дам, сывӕллӕтты бӕллицтӕ ӕххӕст кӕны. Мӕ мӕхицӕн ӕрцахсдзынӕн, мӕ мӕ мӕхи бӕллицтӕ ӕххӕст кӕндзӕнис. Дуду сыгъзӕрин кӕсаг вӕййы аргъӕутты дуне. Ног азы та нӕм ӕрцӕуынц Митын дада ӕмӕ Митын чызг. Ахъуыды ма кӕн, цас хорз лӕвӕрттӕ ӕрхӕссынц сывӕллӕттӕн, ӕмӕ канд лӕвӕрттӕй нӕ вӕййы цымыдисон ног аз, фӕлӕ ӕнӕхъӕн горӕты цӕхӕртӕ фӕкалынц ног азы фӕлыстӕй алыгъуызон ӕрттиваг гирляндатӕ, ӕмӕ цыма сӕ цӕстытӕ фӕныкъулынц, уыйау ферттивынц. Дуду ахӕм хъӕлдзӕг мадзӕлттӕ ма вӕййы алы скъолатӕ, алы рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ уагдӕтты дӕр. вот-вот уйдет. Сразу все мы станем старше, незаметно подрастем. И для Дедушки Мороза хоровод уж поет. Елка наша загляденье, праздничный на ней наряд. Фишариде и гирлянды гуси только не горят. Ванда, цыдӕр дыл тынг рӕсугъд дарӕс йӕ бон. Ӕвӕццӕгӕн дӕр Ног азы бӕрӕгбонтӕм сцӕттӕ кодтай дӕхи, нӕ? Ног азмӕ? Сцӕттӕ кодтон, Дуду, Ног азы бӕрӕгбонтӕм мӕ фӕхуыдтой. О, Ванда, хорз мын ӕрхъуыды кодтай. Сӕ ногазон бӕрӕгбонтӕ мӕ зӕрдиагӕй хуыдтой, уӕлдайдӕр та мӕнӕ мӕн. Ӕнӕмӕнгӕй, дам, нӕм-иу ӕрбацу, ӕнӕ дӕуӕй, дам, тынг ӕнкъард кӕндзыстӕм. Фофа, афтӕ мын загътой. Омӕ, Дуду, дӕхи куыд бирӕ уарзыс. Ацӕудзыстӕм. Кӕд ӕмӕ мын мӕ фарстытӕн дзуапп радтай, уӕд. Цавӕр фарстытӕн? Хорз разы дӕн демӕ. Уӕдӕ ма мын зӕгъ, Дуду, ног аз цавӕр дамгъӕ райдауы? Уӕд та лӕвӕрттӕ кӕмӕн ӕрхӕссын байдайы Митын дада, уыдон дын ӕй базонӕд. Уыдонӕй ӕнӕуи дӕр Дуду хорз зонынц, дамгъӕ нӕ кӕй райдауы, уый. Уый тыххӕй сын ӕрхӕссы лӕвӕрттӕ ӕмӕ ды та нӕ лӕварӕй уымӕн баззайыс. Кӕс-ма, Дуду, уӕд та ма мын нӕ дамгъӕ листы дзырдтӕ зӕгъ. Наз, нуры, ногаз, нард. Дуду, ӕмӕ ӕрмӕст уыцы дзырдтӕ цӕмӕн загътай? Тӕккӕ фӕлӕу, нард вӕййы хуы, ӕргӕвдынцӕй зымӕгмӕ. Ногаз ӕрцӕуы. Наз вӕййы ногазы, ногаз нӕм ӕрцӕуы, нуры та кӕнӕм хӕргӕ. Тынг хорз сӕ базыдтай, Дуду. Ӕмӕ ма мӕнӕ мӕ къаффа дӕр ныл райдайы. Кӕсыс? Никуыд мын ахуыр кӕны. Дуду, дӕ къаба ныйӕ нӕ райдауы, фӕлӕ райдауы дамгъӕ К-йӕ. Куыд, куыд вӕнда, ныйӕ райдайы, ныйӕ. Уымӕн ӕмӕ мын у ног, ног къаба. Хъусыс ӕй куыд хъуысы? Ног къаба. Хорз, Дуду, хорз, хорз сӕ базыдтай. Дуду, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты дӕ дзуаппытӕ, ӕмӕ нӕм ныр сывӕллӕттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ атындзӕм. Атындзӕм. Фӕнда, тынг мӕ фӕнды, тынг. Цом тагъддӕр, Отӕм, тагъддӕр, тагъддӕр. Уыдонмӕ тынг рӕсугъд вӕййы. Тагъддӕр, цом тагъддӕр, Ванда, тынг цымыдисон бӕрӕгбон у. Митын дадал сӕм ӕрцӕудзӕнис. Атындзӕм. Дуду, ӕмӕ цалынмӕ мах рӕвдауӕндонмӕ хӕццӕ кӕнӕм, уӕдмӕ уал бакӕсдзысты ногазон аргъаумӕ. Уӕ изӕртӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ изӕртӕ хорз, мӕ чысыл хуртӕ. Абон стут уӕлдай хъӕлдзӕгдӕр ӕрхӕццӕ ногазон бӕрӕгбон. Алчидӕр ыл фӕцин кӕны, ӕнӕрхъӕцӕй йӕм фенхъӕлмӕ кӕсын байдайы. Алчидӕр ын йемӕ бабӕтты йӕ бӕллицтӕ ӕмӕ йӕ фӕндтӕ. Нӕ зынаргъ нанатӕ ӕмӕ дадатӕ, нӕ бабатӕ ӕмӕ нӕ гыццитӕ, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, тынг ӕхсызгон нын у, кӕй ссардтат рӕстӕг ацы хъӕлдзӕг ногазон изӕр немӕ арвитынӕн. Фыстӕг. Кӕмӕй у фыстӕг? Ӕвӕццӕгӕн, Митын Дадайӕ. Бафӕрсӕм ӕй? Бафӕрсӕм ӕй. Мӕ чысыл хуртӕ, тынг ӕм тагъд кодтон. Лӕвӕрттӕ дӕр ын ӕрцӕттӕ кодтон, фӕлӕ мӕ къулбадӕг ус сайдӕй разылди, бакодта мӕ ныккӕнды ӕмӕ мыл стыр гуыдыр сывӕрдта. Баххуыс мын кӕнут, Митын Дада. Баххуыс ын кӕнӕм? Цӕй ма мӕт кӕнут, исты цы рымысдзыстӕм, рымысӕм ын исты? Рауадзӕм ӕй. Кӕнног ын нӕ лӕвӕрттӕ куыд уыдзыстӕм? Цӕмӕн хъуысы мӕ хӕдзар хъӕлӕбагъы? Эзвӕртӕккӕ Сымахмӕ митын дада дӕр не рбацӕдзӕн. Ӕз ӕй фӕсайдтон ӕмӕ йын гуыдыр бакодтон. Нӕдӕр уын лӕвӕрттӕ ӕрбахӕссын. Цӕуыл хъус? Ӕз дӕн сомизӕнджыном ӕмӕ ӕз ӕрцахстон Митын дада ӕмӕ лӕвӕрттӕ дӕр не рбахӕсдзӕн. Ох, мӕ хуызӕн дзӕбӕх хъуыдытӕ кӕмӕн и, мӕ хуызӕн рӕсугъд ма кӕм ис ацы зӕххы цъарыл. Ух! Ух, къулбадӕг ус, цӕмӕ хыл кӕныс сывӕллӕттӕм, бакӕс-ма куыд хъӕлдзӕгмӕ, куыд рӕсугъд сты. Ӕнӕ Митын дада махӕн гӕнӕн нӕй, абон ногазон бӕрӕгбон у. Бӕрӕгбон уӕдӕ нӕ, бӕрӕгбон уӕм у, мӕ мӕн та рӕсугъд дуду къулбадӕг усы ничи фӕхуыдта. Оххуыс уын фенын кӕндзынӕн, фӕлӕ мын кӕд мӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕна, уӕд уын дӕгъӕл дӕр ратдзынӕн. Цы саразын нӕ хъӕуы, цӕмӕй нын дӕгъӕл радтай? Сараздзыстӕм алцыдӕр, цӕмӕй нын дӕгъӕл рауадза. Ой, разы стӕм, зӕгъдзынӕн. Уӕдӕ мӕм хъусут. Сымах стут мӕнӕ уынын тынг рӕсугъд нӕ? Ага, тынг рӕсугъд стут ӕмӕ мӕнӕ цыдӕр рӕсугъддӕр ацы. Мӕнӕ мо цахӕм дзыккутӕн ис сымахмӕ гӕсгӕ дӕр ӕз дӕр гӕнӕн ис рӕсугъд уон. Фӕлӕ ӕз уын ныртӕккӕ рафыдӕбон кӕндзынӕн. Сымах мӕм хъусут. Мӕ уыци-уыцитӕ мын базонут. Базонӕм уыци-уыци. Абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хъазтӕн схӕццӕ кодта, фӕлӕ цӕй афтӕ хъазӕм? Хъазӕм имӕ. Ох, куыд уӕ схӕццӕ кӕндзӕн, уӕдӕ хъусут. Арвӕй рхауди диссаджы стъалы, мӕ армы тъӕпӕныл абадти ӕмӕ уайтагъддӕр атади. Ух, куыдӕй базыдтой ацы сывӕллӕттӕ! Ух, смӕсты нӕ кодтат! Уӕдӕ хъусут дарддӕр. Зымӕгон авг уалдзӕджы батади. Базыдтой та йӕ, адӕмӕн хъусут. Хъызты нӕ тӕрсы, нӕ джытизы, хурӕн куы ркӕсы йӕ цӕссыг мизы. Ох, мӕнӕ моцохӕн сывӕллӕттӕ дзиз! Ох, базыдтой алцыдӕр, уӕддӕр уын ӕй нӕ ратдзынӕн. Базыдтам дын дӕ уыци-уыцитӕ, базыдтам ын дӕгъӕл мӕ митын дадайы рауадзӕм. Уӕддӕр уын нӕ ратдзынӕн дӕгъӕл. Исты хос мын фенын кӕнут. Цӕй ӕмӕ хинӕйдзаг фарстытӕ ахъазӕм. Ахъазӕм имӕ. Хъазыс немӕ къулбадӕг ус. Уый хъазын уемӕ. Цӕй мӕнӕ хинӕйдзаг фарстыты фыццаг дзуаппы бар радтӕм къулбадӕг усӕн. Разы стут? Фыццаг дзуапп уый радта. Хъусыс нӕ? Уе? Уӕдӕ хъус. Сӕрдӕй зымӕгӕй цъӕх-цъӕхид йӕ фӕлыст. Наз бӕлас, фӕткъуы бӕлас ӕви кӕрдо бӕлас? Цӕй зоныс? Фӕткъуы бӕлас. Йӕ базыдтай. Зӕгъут ма йӕ цыма. Нӕ йӕ базыдтон. Базыдтой йӕ сывӕллӕттӕ. Фыццаг дзуапп кӕны къулбадӕг ус. Разы стут? Хъусӕм. Наз бӕласы зарӕггӕнӕг. Тымыгъ, фӕндыр ӕви гуымсӕг? Фӕндыр! Ух, базыдтой йӕ стана. Ух. Ахъазын-ма кӕнӕм. Уӕдӕ та ныр фыццаг дзуапп дӕттыс ды. Наз бӕласы райгуырӕн бынат, хъӕд, быдыр ӕви цӕхӕрадон? Чи йӕ нӕ зоны, цӕхӕрадон у. Вот хинӕйдзог сывӕллӕттӕ. Ахъазӕм-ма ноджы къулбадӕг. Майенӕй фыццаг уый кӕнӕ хорз, майенӕй дзурут базондзӕн. Наз бӕласы знаг, фӕрӕт, дзӕбуг ӕви зӕгӕл? Зӕгӕл? Цӕй зӕгӕл? Фӕрӕты? Уӕдӕ дзидзинда циннӕ базыдтон. Хорз ахъазыдыстӕм, ныр нын радта дӕгъӕл. Нӕ, бафӕллай мӕ кодтат, фӕлӕ исты эстафетӕйӕ ахъазӕм. Ахъазӕм ӕмӕ эстафетӕйӕ. Хъазӕм. Мне однажды летом приснился Новый год. По зеленым травам Снегурочка плывет. А ко мне с букетом из ромашек Заявился Дедушка Мороз. И такой он мне ларец волшебный преподнес. Новогодние игрушки, свечи, хлопушки в нем. А веселые зверюшки мой перевернули дом. Завели хоровод, до чего смешон народ. И не верю, что все пройдет сказочным сном. Все уносит время, исчез нежданный сон. Но пора и снова ко мне приходит он. Один, два, три, три. И однажды среди вещей забытых я случайно подняла ларец. Значит, сказки Цӕй-ма, цӕмӕй, цӕмӕй куыдысӕн. Дӕгъӕл куыд радофӕн. Ахъуыды ма кӕнӕм. Цӕй ӕмӕ бафынӕй кӕнӕм. Бафынӕй кӕнӕм. Дада рауагътат нӕ! Митын Дада, ма бӕрӕгбон сымахӕн куы алкӕй дӕр фӕхуыдтай, мӕн та зӕронд рӕсугъд къулбадӕг усы нӕ фӕхуыдтай. Фӕтӕргой дӕм дӕ. Атоны уагъд дӕр дӕ сау хъуыддаджытӕ. Тӕккӕ дӕ ныссӕлын кӕнджытӕ. Нӕ, нӕ къулбадӕг ус, ма тӕргай кӕн. Ды дӕр рӕсугъд дӕ, ӕцӕг рӕсугъд у. Рӕсугъд дӕ. Мамо, цӕгӕйдӕр цӕй рӕсугъд дӕн. Ӕмӕ цӕй финдораси. Уӕдӕ. Цӕй, ӕмӕ Митын Дада дӕр немӕ хъазын бауадздзӕн. Озодар табозан бозун-бозунӕй. Ӕз ӕй куыд базонон, уӕд мӕн уыдзӕни. Лӕхъо. Махӕй базондыстӕм. Куы ницы зоны, уый та дзы хӕдзары. Сӕ диссаджы назбӕлас уын ис. Цӕг хуымӕтӕджы нӕу, фӕлӕ нын у диссаджы назбӕлас. Цӕуай, нӕуӕгас, хорзӕй ныццӕуай, мӕнӕ асӕйыл къаназ бирӕ ныццӕрай, зарӕм, кафӕм дӕлӕварс, мах сывӕллӕттӕ, куы хорзӕй къаназ радта лӕвӕрттӕ. Тыхсӕвӕй бонӕй уары ӕмӕ уары, раст цыма мӕ нана стыр сасирӕй луары, арвмӕ та мӕ цӕстытӕ ыскӕсын дӕр нӕ уадзынц, арвӕй урс гӕлӕбутӕ мингӕйттӕй ӕртӕхынц, хӕхтыл, кӕмттыл зымӕг урс гӕццул нымбӕрзта. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕуыл у мӕ зарӕг, мӕ худтӕн, мӕ хъусӕн, мӕ цин дӕр ды дӕ, мӕ уарзон схӕссӕг хъӕу, фӕдзур мӕм ӕдзухдӕр дӕ цардӕн тохмӕ цӕттӕ. Ниуы кӕмтты ныккӕны къуызит, бӕлӕсты цӕнгтӕ ныууигъы, рудзгуытӕм бакалы мит. Мах та нӕ райгас хӕдзары аргъӕуттӕ радгай кӕнӕм. Зары дада дӕр нын зары, мах дӕр ын имӕ кӕнӕм. Къӕбыла слӕууыд нӕ разы, комкоммӕ махмӕ кӕсы. Урс гӕды уартӕ цъындцӕстӕй пецы бын хъармы хуыссы. Мӕнӕс бӕлас, мӕнӕс бӕлас, цъӕх судзинӕ фӕлыст, дӕ разы та лӕвӕрдта мӕ зарджытимӕ. Цӕгъды замайы сӕвӕгод ныррухс кӕны дӕ раз, мӕн хӕдзарӕвӕд расай дӕ ма уайы мӕ кас. Ногаз, ногаз, суыгаз, у рӕсугъд дӕ рацыд, Де мархастай наз бӕлас, алцыдӕр ын цӕуы. Ӕнӕрцыди ногаз, нӕ зӕрдӕты та ыстыгъта ногуарзт, фӕзынд нӕм ногӕй йӕ урс фӕлыстӕ, фырцинӕй зары нӕ буц Ирыстон. Цыты бӕрӕгбон, дӕ уындӕй райӕм, нӕ хорздзинӕдтӕ дӕуӕй нымайӕм, нӕ цинты цинтӕ дӕуыл фӕбӕттӕм, дӕуӕй фӕкурӕм уӕздан лӕвӕрттӕ. Ныр уемӕ хорз рӕстӕг арвыстон, хъӕлдзӕгӕй, цинӕй мӕм ныр та у хӕдзармӕ афон, ӕцӕгӕн мӕ ницы ферох и. Ницы дӕ ферох и, Митын дада? Мӕ кӕм сты? Ай, къулбадӕг сӕдӕртӕ дӕ сау хъуыддӕгтӕ нӕ уадзыс. Фӕлӕ фӕлӕ, Митын дада, ӕз афтӕ радтон, уӕззау дымыдӕн, мӕ сыл хӕцгӕ кодтон, хӕцгӕ. Уымӕ дӕ чудеса, Чтоб сбылось всё в будущем году. Загадай желание на звезду Всех, кто одинок и кто устал. Цӕй хорз у ног азы бӕрӕгбон, цас хорздзинад ӕрхӕссын байдайы. Ноджы ма диссаджы лӕвӕрттӕ дӕр тынг хорз мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтой не скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ. Уӕдӕ заргӕ нӕ кодтой ӕмӕ кафгӕ. Иу дзырдӕй тынг райгондӕй баззадтӕн. ӕмӕ ног аз хӕссӕд. Ног аз уын ӕрхӕссӕд, гъей, алы хорз лӕвӕрттӕ, гъей. Нӕ низмӕ хъӕлдзӕг цот хӕдзӕртты ис бӕркад, хӕдзӕртты ис бӕркад, гъей. Ног аз уын ӕрхӕссӕд, гъей, алы хорз лӕвӕрттӕ, гъей. Нӕ низмӕ хъӕлдзӕг цот хӕдзӕртты ис бӕркад, хӕдзӕртты ис бӕркад, гъей. Куыд ӕрӕгмӕ цӕуы Дуду? Ӕвӕццӕгӕн та сывӕллӕттимӕ хъазынӕн бахъуыдис. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсын, ӕнхъӕлмӕ мӕнмӕ цӕуы. Хъусын дӕ, Дуду. Бафӕлладтӕ? Фынӕй кӕныс? Хорз, уӕдӕ хорз фынтӕ дӕ хай. Мӕ хӕлӕрттӕ Дуду гӕр бафӕлладис ӕмӕ фынӕй кӕны. Сымахӕн дӕр фынӕй афон у, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ та зӕгъы, цӕмӕй ног азы къӕсӕрыл уӕ чысыл зӕрдӕты цы фӕндтӕ ис, уыдоны иууылдӕр сӕххӕст уой ӕмӕ арвыл тауынад ӕрмӕстдӕр фейерверкы цӕхӕртӕ.